Un géant de la nature, l'olivier exemplaire. Sous vos yeux se dresse un olivier monumental, un être qui garde dans son tronc noueux l'empreinte du temps. Sa prestance imposante et sa silhouette unique en font un véritable trésor naturel, symbole de paix, d'éternité et de sagesse ancestrale. Chaque branche est un poème écrit par la nature, chaque racine un témoignage silencieux des siècles écoulés. Un arbre qui impressionne non seulement par sa taille, mais aussi par l'émotion qu'il suscite lorsqu'on le contemple. Laissez-vous envelopper par la grandeur de cet olivier exemplaire, un patrimoine vivant qui inspire respect, admiration et émerveillement.